Momamedi, tshebeletso ya kgaso ya Mohaladitwe FM e o memela ho ikatametsa pela seyalemoya sa hao ho tla mamela tshwantshiso eo sehloho sa yona e leng Ngwanaka Nkutlwe. Tshwantshiso e ngolletsweng kgaso ke Thabo Mafike, ya bewa moyeng ke Thabo Mafike, botekniking ba Tshepo Hope. Mme, o se o tla sala le Thabang. Ke ya straight betjheng ka jeno. Moradi, Nkutlwe ha ko kgaleng. O rata batho ba ga bua hampe tje ka baka la metsamao ye ya hao. Butle mme ke o sebele. Ha o re batho ba re bua hampe o bolela jwang? O bontse o bua eng le bona ka nna. Latela iphoqa. Ngwanaka, o se o tlo nhlapaola jwale. Bona Sellwane. Wa tseba ho sa le ntata wa tsamaya a ikela boya batho se ke tshepile wena fela le moholwane wa hao Pule hore ke lona le tlatla le ntsha bofutsaneng bona le tshotlehong mona lapeng. He utlwang basadi, mena wa ikutlwa hore ntso reng o ne o ntse o dutse kae ha basadi ba bang ba ithuta le ona o sebetsa, kapa o ne o ntse o itshepisitse rona? Tjhehe, ke maswabi ho tsebisa hore Thabang le yena ke eo wa kgase. Empa ha e ka le yena Thabang eo wa hao ke nna ke mo fepang, ke nna ke mo apesang. Ngwanaka, tswa metsamaong ena ya hao le menate ena ya hao. Tlohella bahlankana ngwanaka tu. Mme o ne o ntisetsang lefatsheng haeba o tlo tla nkgoba le ona o ntwe di etsa tje ka mantswe ebile ke sa yo phodisa kelello. Banna e ka ba ke Sellwane lo e a ka tsela e ka ga bohlano mantsibuwa tje hona o pheha mallapeng ha le mo O teng mme lapeng, ke yena ya phehang molwana. ke a utlwa jwale e be phehilo seng hona ha o re ke yena a phehang mantsibuweng ana wena A ke re wa tseba hore phofo ha eyo lapeng, jwale o re ke etse eng kapo ke eng ke kae? ha ke thaka wa Sellwane o bua jwang le nna? Ke bue jwang le wena moholwane Pule? Hantle o mpatlang molwana. Ke rata nka nkutlwa ngwaneso wa ba utlwa le mme motswadi wa rona hoba ke a tshepo mosile le ngwana hao lapeng o na ntse o kgalema mme wa hana dikeletso tse ana ntse o eletsa le kgalemo ya hae ngwaneso. O ka ba moruti kapo tjhe, nna ke ya moo ke yang. Sellwane kgutla teng ngwaneso o ile banna Sellwane nka re ba moloile empa tje Sellwane.
nana sobala mme o a tla nana robala mme o a tla Selwane ngwanaka a tla nketsa ka nnete ho thwe leshala le tswala molora tjhe ke dumellana le maele ao nna ka nnete ngwana ya tje ha ke soka ke mo bona dumela mme ebe o phetse molato wa nna o bua le montje o bala melato ya hao melato ya eng ngwanaka Pule ke ebe le kgaitsedi ena ya hao ngwanaka e nkopisang hlooho ha ona le melato e ke nang le yona ngwanaka ke a dumela ke kopane le yena tsele mme ai tjele o se tjena mme ho bonala hantle hore mo keteng wa thabo tjhelete tsa rona di a fela banna ngwanaka nkutlwe Pule ke lekile ho mokgalemela kgaitsedi ena ya hao empa ngwanaka o dula nkutlwisa bohloko bo sa tsweng madi ke ile ka hopola hore ka mora ho rabe le ngwana e tla ba nthonyana ya tla e lokisa e fete empa bona ha re bone ka letho ngwanaka ka jeno lena ha re letho mahlong a hae ka mehla ngwanaka ha re bone letho mme se ke wa ikutlwisa bohloko ka tsela e tjena mme re lekile ho mo eletsa re mo etsetsa botle bokamosong ba hae mme o hannetseo mme ka ho se molato wa hao kapa wa ka mme tseo ha sa di bone mme empa ke re nkeke ka phetsa ho mokgalema le wena Pule ha o etsa phoso nkeke ka lesa le yena ke nahana hore ke yona ntho ena ya hae ya dilang a re ke mo tshwere stave ka puo ena ya bona empa ka tsatsi le leng tla bona nnete tsa bophelo mohlomong o tla di bona ke le ka nqane ho le bitla mme ke kopa o ntshwarele mme kopa o se tswelle pele ka taba ena mme hobane e thonkga leqeba le sentse le fola mme ntshwarele ngwanaka ntshwarele mora ke se phetse ho utlwisa bohloko bo tjena ngwanaka empa nkutlwe ngwanaka ha se ka maikemisetso wa ka ho thonkga maqeba ngwanaka ke ka baka la kgaitsedi ena hao e nkutlwisang bohloko bo sa tsweng madi ako yo go batla lesea lena la hae ngwanaka leo ke bona hore ha nahane letho ka lona ngwanaka nne le tsena kwano mme ake ha se mo ke propotlwana moshanyana ena a go bona ithoballetsa ha monate jwang fela mme banna wa tseba ka mehla ke utlwa bohloko ka baka la ngwanena ke lenyolo ile la modimong ka leshapa ka moshapa ngwanena ka baka moakgela ka tonkeng ya matlakala empa mahlong a modimo ke tlabe ke etsa phoso hobane lesea le la modimo jwalo ka ha ke tjho ha le tsebe letho ka nnete ke tlabe ke etsa phoso ho Ramasedi hobane ngwana eo ha tsebe letho ya mme ntse ko mametse hantle mme ke yo hape o tsuile mmehle ke kopa mo nke mme hobane se le bosiu jwale mme ebile ke kgathetse e batla lo robala mme le ho pheha hape ka mona mme mo nke mmehle tlisa kwano ngwanaka thola ntshanyana thola ngwanaka thola ke a kgola ko bane bile a robetse a sa kgorale hantle ke ntho ena a hanang ho robala tjena Pule we ngwanaka kutla o batla o pheha phofo ha eyo ngwanaka empa bohoya bane bo sa leng o boreka bo teng ka mane ka rakeng mpo etse kofi re tle re je ka bona le Selwane ke ena ha a fihle ngwanaka mme re ke etse tsona ka potlako fela mo ebile se le bosiu ebile mme e seng Selwane re mo kgalemetse ha kana mme a batla go utla ka letsatsi le latelang ho seng wa lona mme banna Selwane le ena
Pula. E dumela ngwaneso. Ke yona o kgutlang moo o tswang teng. O tswa kae? Ke ile ka pota ha malome ke mo ke ileng ka phirimellwa teng. Ke ile ka bona ho le bohlokwa ho robala teng. Ke ha ke se ke le haufi le ho boela university. Ke a bona o nahana hore ke ngwana moshanyana le tsopa. Nka! Ithu Molane Pula. O bua le leshano le ileng nneteng Sellwane. Nka! Ithu o batla ke re Molane Pula. Ke o bolelletse hore na ke tswa kae kapa o batla ho ratana le nna. Ha o ntate mo tla tlantshapa. Wa ka ntate kgale a shwele. Ke jwale ke fumane nnete Sellwane. Ha ba robala ha malome jwalo ka o ntse o bolela. Sellwane a rata ntse o kgalengwa jwalo ka ngwana ke re tjhetjhe. Susa le hlapeng ke kene ka tlung. Kena. Mme o tlo bolella mme sohle se o mpelletseng sona Sellwane. O reng Sellwane? O reng ho nna? Ke tlo pheta Sellwane. Pula le wena Sellwane. Ke eng le sa le hlabana ka mantswe tjena bana ting? Jo bana ting. Pula. Ngwanaka mo tlohele ke bue le yena ka bonna. Hobane ke a utlwa go metsamao ya Sellwane ha e hantle. Ke a utlwa go itse go betse ha maloma empa sa go bala ha maloma. Ke se ke thotse nna mme. O ka bua le yena. Hobane le nna o nthotse hona jwale mme. Ke tlameha ho le hula ketetse 2 tsa diranta ho mo lefella university mme. E bang tjhelete tsa lona di na le dimpa. Tjhe. Sellwane. Bala le sa ntho engwe le engwe. Sellwane. Ha re lekane, itse ha ke tsebe hore na o bua jwang le rona go kgalemela. Kapa ke yona demokrasi eo etsang tje. Empa mona o tlameha ho utlwisisa ngwanaka. Ke bokamoso ba hao bona Sellwane. Le ngwana ke yane a lla tsamao late ngwana kwana Sellwane. Mme, ke sa lata ngwana phapusing ya boroko. Sho, ko Sellwane ha kena ka tlung fela go utlwa ka moferefere wa hae go Sellwane o se a le teng. Lentswe la o qetela ke la hae. Ha re bua le yena ha khone go ga go utlwa. Moholwane wa hae o bua le yena ha ba tlo ga utlwe letho. Ha ke tsebe ngwanenwa hore na ke ngwana jwang. Sellwane o nkopisa hloho. Nkopisa hloho Sellwane. Ke se ke kgutlile. Eya. Sellwane ngwanaka. Nkutlwa ha ke o kgalema. Ho sane ke tlabe ke ile. Mme ke etse ruri ngwanaka. Moholwane wa hao wa o rata Sellwane. O rata ho be le bokamose ngwanaka Sellwane. Na wa nkutlwa tje Sellwane ngwanaka ha ke bua le wena. Ke o mametse mme, o ka tswela pele. Nkutlwa ngwanaka, o seke wa nkutlwella. Ha Pula e ba le bana ba hae mo. Monyetla wa o fa ngona, o so o tloetse, ha o sa tla o fumana. O tla ruta ba hao bana jwang. O tla hodisa ngwana wa hao jwang ngwanaka o sa rute. Sellwane ngwanaka, wa nswabisa. O nswabisa nko ngwanaka o feta molomo Sellwane. Ngwaneso. Ke rata ho ruta. E ra bana ba ka ba e ba teng, jwalo ka mme a boletse. O bo kgathile tema ya hao Sellwane. Ke ntse ke mametse. Ke a bona hore le ipule hore le tlo ntjodiela. E bang le ntshwere safe. Hobane ke le mohaung wa lona, tjhe. Sellwane o ya ka? Ao mo tlohele Pule ngwanaka. Ke ane a etswa ka gate, hana nako ya hao Sellwane. Empa tjhe bo mme nka go kwena o lebala mme a entseng Sellwane a be tjena mme. Ke nna ke mo entse o gabe tjena jwang Pule ngwanaka. Hobane ke o bolella phoso ye nngwe le ye nngwe o kgaitsedi ena ha wa e etsa. Pule. Ke kopa o ntshwarele mme. Ke kopa o selle ka tsela e tjena. Ruri ngwanaka, le nkutlwisa bohloko le semanyalo a kereke. Ngwanaka nkutlwe. Ha ke re Sellwane, ke leka ho mo kgalemela. Jwalo ka ha ke rata ho kgalemela le wena. Empa a ke a bona molemo pele o tswa matsohong a hae. Ka nnete, ha ke so opise batswadi ba ka hloho jwalo ka ha Sellwane a etsa tjenana ka nna. Ha ke tsebe ke entseng Ramasedi, ha ke tsebe ntate. Ha ke tsebe ke entseng pela fahlo sa hao.
mpotsa hore na ebe moholwane o kae a ko utlwe hore ho thotse jwang ka tlung ka mona be kore ke thula raka ke shebile kapo ke hona ho bua ka pele basadi ke mang ka mo o go ena Selwane kana o tsamaneng ya university ke tsamaya hosane tšhelete ya ne se lokile ke ile ka intsha ke utse bankeng ngoseng empa re tlo tlameha emela mme go tlo ona tšhelete koko ka tlung ka mona koko ka tlung kena dumelang bana baka dumela mme motswadi dumela mme a ratang mme o fihla hantle mme ntse re bua ka tabana tšhelete ya Selwane university mme ke ile ka lo e hula bankeng ngoseng hona tjhe ke a utlwa mora ha re dileng fatshe re je le komo go utlwe re tlo sebetsa jwang ka tabena tšhelete pele re fihla ho tseno mme ke ne kopa Selwane a ile go batsa ngwana o mme a mo pepileng ka pelenyana fela mme o se o utlwile hore moholwane o itseng nka ngwana ke eno he Selwane o ile mo gobatsa pula ngwanaka utlwa he mona Selwane a santsane a ile re tlameha ho fadimeha ngwanaka Selwane tšhelete ena ke nahana re se ke ra hlotse re mo fa yona matsohong jwalo ka ha re ne re buile ngwanaka nna ha ke bone melemo ya hae ngwanenwa ke bona sa tsamaya ka tsela e nngwe e sa nkgotsofatseng ke batla re ikenye bankeng ya university ngwana enwa ha ke sa mo tshepa o go bontshitswe mekgwa ya hae hore na e jwang ya ngwanaka ke se ke kgutlile re ka tswela pele mme le moholwane na le ka thabela senwang ya ngwanaka re etsetse tee he ha o ntse o mametse na re ntse re bua jwang he Selwane ngwanaka re dumellwane le yena moholwane wa hao ngwanaka hore tšhelete jwalo ka ha re boletse ha re sa tla o fa yona matsohong ngwanaka jwalo ka ha tlwaelo re tshwanetse go dukela go ntse go fa yona ka matsoho mehlaeng le tlo etsa jwang jo nna ke under age le tla tsamaya le nna ho ya lefa kapa hona o nkenyetsa tšhelete jwalo ka se le boletse le batla hore manyere a ntshehe ngwanaka nkutlwe ha ke o laya thabo ye ke ileng ka e bona sefahlehong sa hao e se ile kae ka pele tje tjhe di a bela di a hlweba madiba o psha matala haebe ke wena ya etsang tje Selwane o qadile mme ha o batle motho a o ntshetse mene Selwane na o bona o bua le mang mme a se tjaka Selwane o moleko ka politimona ke seo o ka se nahanang kapo seo o ka se bonang Selwane ngwanaka nkutlwe ha ke bua le wena o tla qetella kae ka mekgwa ya hao ke lekile ho bokelletsa Selwane ngwanaka jwalo ka ha go e bokelletsa ditsuonyana tlasa mapheo a yone empa o hanne ngwanaka ha o batle ho nkutlwa Selwane ha o sa tla nkutlwa Selwane ngwanaka mme haeba o kudiswa ke taba ya hore ke under age tjhe moholwane ya o kudisa taba eo Selwane o phuthuleile e bang ke yone university o rutantse nkampa ka o dulisa fatshe Selwane ngwanaka he ke ile ka etsa kana ho Ramasedi hore ke tla mphe matla ke o hodise ngwanaka ene o ile a mpha ngwanaka ko o hodisitse jwale boikarabello bo ba ka ngwanaka ke bo phethile empa Selwane ngwanaka wa ka wa utlwa yo mmehle o se ke wa shwa hle o ke wa kwala mahlo mme nkutle ha ke lla mme tsoha hle mme tsoha hle o bona like o fellwa ke moya banna ke ka lebaka la hao Selwane wa bona o entse ha qeta wa llela ntho se e boneng Selwane o llela lebese le khalileng jwale ke a tsamaya jwale ke lo batla thuso batho moholwane simpo le mantswe a bohloko tjena
haholo jwang ke le dilemong di le 19 empa ke se ke hlahlamisa jo ka tla ka le bona mme wa ka. Kopa le ntsha morao bana beso. Mme ke yane mane le nka mo lekola le shebe gona bo eme ba bophelo bo jwang fela. Jonna mme ko go seile badimong. Ngwanaka nkutlwe hle ke lekile ho bokella ha mmoho jalo ka go e bokella ditsuonyana tsa yona tlasa mapheo a yona empa o hanne. Mme molwane jonna mme Ke nga wa le tutumela ka le. ke utlwa lentswe la mme na wena wa lutlwa. Jebo aga utlwa letho nna ntse ke ithobaletse kgaitsedi ya ka mohlomong ke toro fela ithoballe hape kgaitsedi ya ka kapa ere ke tlo o fapilise ena bo. Ke leboha. Selwane ha wa ka wa nkutlwa ngwanaka. Jo Mamedi o ne o mametse tshwantshiso eo sehloho sa yona e leng ngwanaka nkutlwe. Tshwantshiso e ngoletsweng kgaso ke Thabo Mafike wa Freistata ya bewa moyeng ke Thabo Mafike botekniking ba Tshepo Hope. Dibapadi tshwantshisong ena e bile tse latelang: Selwane Montsheng Lethabo, Maselwane Felle Maswabi, Pule Manase Khatlise Joseph. re ngolleng mme le re bolelle ka moo le ratileng kapa le sa ratang pale ena addresseng ena: Ngwanaka Nkutlwe, Mohaladitwe FM 22769 Phase 4 Bloemfontein 9323 kapa o ka WhatsApp nomorong ena 073 90 100 40 kapa wa re sheba kalaneng ya rona ya YouTube wa re Mohaladitwe FM kapa wa re emailela wa re Thabo and Thabo Publishers@gmail.com kapa wa re fela
mohaladitwe broadcasting@gmail.com.